Tuhan Jesus, Nuan jaku Nuan madah dua tauka tiga iku orang gempuru ketegal nama Nuan, Nuan bisi enggau sida. Kami pechaya Tuhan Nuan ba tengah-tengah kami. Begulai enggau kami ditu Tuhan Jesus. Ari pun sampai ke ujung Tuhan. Lalu awak ke ngamat ke jaku Nuan dalam kami ti besampi nah sebedau kami besampi Nuan udah nyaut sampi kami. Jesus, kami bepegai, kami belalau betenggau ba pengamat jaku Nuan. Nya alai Tuhan malam tu, malam tu kami nyerahka tiap iku bala kami ditu ngagai jari Nuan. Awakka kami belajar jenuh ba Nuan lalu ngelala Nuan mah Tuhan kami ti ti bekuasa dalam semua utai. Jesus. Terima kasih. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami kami dah besampi. Amen. Amen. Ku macha kita leka jaku Tuhan ba bup Mazmur 46 ayat ke ayat ke 10. Uh, kita Iban nak tu jelas diterang ke dia. Aku macha English lagi ku nyelin kia. Leka jaku ba English dia madah He says, Tuhan nyebut, Be still and know that I am God. I will be exalted among the nation. I will be exalted in the earth. The Lord Almighty is with us. The God of Jacob is our fortress. Nama reti nya? Iya nya awakka kitai Ku Tuhan, awakka kitai belajar jenuh lalu kelala mah kelala mah Tuhan nya Allah Taala kitai. Lalu iya diketinggika ari atas semua bansa. Lalu iya mega diketinggika ba dunya tu. Tuhan ti penuh kuasa, Allah Taala Jacob, Iya ti nyadika kubu kubu pengidup kitai reti nya reti nya pengelindung kitai. Salin jaku Iban jauh nyelai agi tang leka jaku English tu chukup jelas. So madah ngagai kitai malam tu awak kitai belajar jenuh lalu kitai nemu Tuhan nya Tuhan kitai. Kitai ninga mayuh macham utai nyadi ngelingi kitai. Kitai ninga nama enda utai ke nyadi ba dunya ke diatu. Tang kitai mega nemu Tuhan bekuasa atas semua utai. Lalu Iya diketinggika atas semua bansa lalu diketinggika ba dunya tu. Allah Taala ti penuh kuasa, Allah Taala Jacob, Iya ti nyadika kubu kitai. Iya ti nyadika pengelindung kitai. Aram kitai angkat baru. Haleluya. Tuhan Jesus, nang amat jaku Nuan madah, awakka kami belajar belajar jenuh ba mua Nuan Tuhan. Awakka kami belajar jenuh ba kaki Nuan Tuhan Jesus. Lalu ngelala Nuan mah Nuan mah Tuhan ari atas segala Tuhan. Nuan mah Tuhan ari atas semua bansa. Lalu Nuan mah Tuhan ti patut diketinggika ba dunya tu Tuhan Jesus. Nuan Allah Taala Jacob ti nyadika pengelindung kami, ti nyadika penulung kami. Oh ti nyadika kubu kami Tuhan. Jesus, nya alai malam tu ba malam sampi malam tu Tuhan, kami nyerahka kami nyerahka semua yang ngagai Nuan siku aja ti nyadika kubu kami, ti nyadika pengelindung kami. Ba gereja tu Tuhan nya Nuan nyadika kubu iya, Nuan nyadika pengelindung iya. Semua semua raban mega Tuhan Jesus, semua menua. Oh Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Kami meri puji, meri basa semina ngagai Nuan siku aja. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Amen. Nama Jesus cukup balat manis. Nama Tuhan Jesus cukup balat manah. Nama Tuhan Jesus cukup balat mulia. Oh, how glorious is your name, oh Lord. Oh, berapa manah, berapa mulia nama Tuhan Tuhan Jesus. Oh, ya ti nadai bandingannya, ya ti nadai tandingannya. Ya ti patut nerima semua basa kau mulia. Ya ti disanjung tinggi ari atas semua. Ya ti diketinggi ke ari, ari atas semua. Ya ti diagungkan. Glorious name. Nama ti cukup mulia. Ianya nama Jesus Kristus. Nama ti cukup balat manah. Ianya nama Jesus Kristus. Tuhan, lebuh nama Nuan disebut. Lebuh nama Nuan disebut. Nama Nuan mah. Ya ti ari atas semua ya. Ti ari atas semua ya. Beautiful name. Cukup balat badas nama Tuhan. Nama Jesus Kristus. Dikesemaka baka bau wangi ti cukup balat badas. A sweet aroma. Jesus, nama Jesus. Oh, hallelujah. We love, we love you, Lord. Oh, terima kasih, Jesus. Mulia, mulia. Malaikat ba surga memuji nuan Tuhan. Glory, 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 glory bagimu Tuhan. Hosana, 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 hosana. Pujian-pujian ti besai Allah Taala diberikan bagi nuan. Tuhan kami tunduk Tuhan. Kami nunduk ke diri, kami tunduk ke nuan Tuhan kerana kami menyembahmu Tuhan. Kami tunduk kepadamu Tuhan kerana kami melihat Tuhan kekudusanmu Tuhan. Laban kami meda Tuhan, kemuliaan nuan Tuhan. Glory, glory, hosana, hosana. Bernafas Tuhan dekat muji lalu nyembah nuan Tuhan. Oh semua ciptaan nuan Tuhan menyembah nuan, muji nuan Tuhan Jesus. Glory, glory, glory Tuhan. Oh Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan, malaikat-malaikat bersyurga megak belagu muji nuan Tuhan. Satu Tuhan. Glory, glory, glory Tuhan. Hosana, hosana. Puji namamu Tuhan. Oh, Jesus. Oh, glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Haleluya. Segala mulia, segala puji syukur kami semina ke nuan siku aja Tuhan. Tuhan, sekali agi Tuhan kami meri basa, meri terima kasih Tuhan ke pemanah nuan ya Apai. Tu udah meri ke kami Tuhan ke peluang tu ya Allah Taala. Endur kami datai meremi demua nuan ya Tuhan. Tuhan, nuan meh Tuhan ti bekuasa. Nuan meh ti raja. Nuan meh ti merintah semua bangsa. Alu semua bangsa datai ngagai nuan Tuhan. Semak ngagai nuan ya Allah Taala. Tuhan, kami bersyukur, kami berterima kasih laban kami bisi nuan Tuhan ti bekuasa. Tuhan Jesus, kami bepanggai, kami belempai ba nuan siku aja Tuhan ti nyadi Raja. Tuhan ti nyadika pengelindung kami. Tuhan ti nyadika penyaup kami. Tuhan, kami nemu kami Tuhan orang ti nadai daya. Tang lebuh kami merening ngagai leka jaku nuan ti diberi ngagai kami Tuhan. Kami bulih pengering ya Tuhan ti datai ari nuan ya Jesus. Tuhan, kami bersyukur ya Apai. Kami bersyukur berterima kasih ya Tuhan. Muji nuan, nyembah nuan, mesai ke nuan ti raja ya Tuhan. Tuhan, tu meh kami Allah Taala. Tu meh kami nembiak nuan ya Tuhan. Oh, dinga ke sampi kami Tuhan. Saup kami Tuhan dalam setiap utai ti ditempuh, setiap utai ti ditengah, utai ti ditujah, ti ditapi kami ti nembiak nuan Tuhan. Tuhan, awak ke nuan ngelindung kami ya Tuhan. Awak ke nuan nyaga kami ya Tuhan. Nguta pengidup kami Tuhan. Oh nyeliah ke kami ari segala penguji ya Tuhan. Ti ulih ngenyauh ke kami, ti ulih ngelimpang ke kami Tuhan ari jalai pengidup ti kedeka nuan dalam pengidup kami ya Jesus. Tuhan, awak ke kami tu Tuhan, terus dikena nuan ya Tuhan. Dalam kami mela ya Tuhan. Oh dalam kami ngereja semua pengawa nuan ya Tuhan. Awak ke kuasa nuan Tuhan terus ngelindung nyaga kami ya Tuhan. Oh terima kasih ya Tuhan, terima kasih Allah Taala. Tuhan kami besampi ya Tuhan. Oh ke semua nembiak nuan Tuhan, raban nembiak nuan di sebarang endur ya Allah Taala. Kami besampi awak ke penyaum nuan datai ya Allah Taala. Oh ngagai iya ti uh, iya ti bisi be, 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 beban berat Tuhan kami serah ngagai jari nuan. Awak kena ngelempung ke setiap bebanan ya Allah Taala. Tuhan kami besampi ya ti sakit nuan ngerai ya ke Tuhan. Ya ti tusah hati awak ke sukacita damai sejahtera nuan Tuhan. Oh begulai enggau setiap iku nembiak nuan ya Tuhan. Oh nembiak nuan ti ngangau ke nuan ya Allah Taala. Awak kena ninga Tuhan. Awak kena nyaum ya Allah Taala. Oh haleluya Jesus haleluya Tuhan. Tuhan kami besampi Tuhan ke setiap utai ti ditempuh kami Tuhan, utai ti tungah ditujah kami Tuhan. Kami besampi Tuhan, awak ke perlindungan nuan Tuhan, awak ke Roh Kudus nuan Tuhan jadi ke penyaup kami Allah Taala. Indah kami besampi ya Tuhan, setiap utai ti nyadi ya Tuhan. Oh dini dini dua Tuhan, bayak ke dalam ruang bilik ya Tuhan, bayak ke dalam pengawal kami Tuhan, bayak ke di dalam gereja ya Tuhan, bayak ke dini dini endur ya Allah Taala, bak menua ya Tuhan. Oh dini-dini endur Tuhan, awak ke kuasa nuan ya Tuhan. Oh mereka kami pengeriang ti datai ari nuan ya Allah Taala. Awak ke Roh Kudus nuan Tuhan ti nyadi ke penyaup kami ya Allah Taala. Ti endur kami bepanggai, endur kami belempai Allah Taala. Tuhan, nuan Tuhan ti nyadi ke pengering kami ya Tuhan. Oh nadai Tuhan bukai ti disembah kami. Nadai Tuhan bukai ti endur kami bekering Tuhan tang semina nuan siku aja Tuhan ti nyadi raja dalam pengidup kami ya Tuhan. Oh haleluya Jesus, nuan berkat ke semua nembiak nuan ti ngangau ke nuan ya Allah Taala. Oh nuan ninga ya Tuhan, lebuh nembiak nuan Tuhan ngangau ke nuan ya Tuhan. Saup meh kami ya Tuhan, beri ke kami pengering ti baru, beri ke kami kekuatan ti baru ti datai ari nuan ya Jesus. Saup kami dalam semua utai ya Tuhan. Oh haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan ke pemanah nuan. Oh, kami terus muji ngemesai, kami terus ninggi ke nama nuan Tuhan dalam setiap keadaan kami ya Tuhan. Baik ke tusah, baik ke senang Tuhan, baik ke di dalam musim-musim penghidup kami ya Tuhan. Awak ke kami Tuhan terus mengkang diau begulai dengan nuan ya Tuhan. Terus muji, terus ngemesai, ngeninggi ke nama nuan siku aja ya Tuhan. Oh haleluya Jesus. Indah aku besampi Tuhan ke gereja kami CBC itu Tuhan. Kelebih agi kami ti deka ngaga program nembiak mit ya Tuhan dalam ujung ujung bulan tu Tuhan program PBS kami Tuhan serah ngagai jari nuan awak ke nuan campur tangan Tuhan dalam semua pengawa ti dikereja kami ba gereja tu Tuhan awak ke Roh Kudus nuan Tuhan ti nyaup kami Tuhan meri kami buah penemu Allah Taala kena kami ngiring kena kami nyikap nembiak-nembiak nuan oh generasi-generasi baru Tuhan oh datai semak ngagai nuan ya Allah Taala. Oh haleluya haleluya Jesus. Awak ke Roh Kudus nuan Tuhan ti bekerja nengah setiap anak-anak ya Allah Taala. Awak ke nuan membangkitkan Tuhan. Oh oh uh, awak ke nuan terus membangkit ke gener generasi baru ya Allah Taala datai ngagai nuan Tuhan lalu uh, mai uh, impact ti besai Tuhan ngagai gereja lalu ngagai community kami ya Tuhan. Lalu awak ke sida Tuhan terus dikena nuan Tuhan. Dini-dini endur Allah Taala bayak ke di, di sekula, bayak ke dini-dini endur Tuhan, nuan ngengkah ke sida ya Jesus. Nuan terus ngena ke setiap anak-anak ya Allah Taala. Oh terima kasih Tuhan awak ke uh, Roh Kudus nuan Tuhan, kuasa nuan Tuhan campur tangan dalam kami melakukan semua pengawa nyila Tuhan serta awak ke utai ti dikerja kami Tuhan berjalan lancar, berjalan mujur Tuhan. Nuan menyertai kami ya Jesus. Oh haleluya, haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih Allah Taala. Oh puji ke nama Nuan. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Haleluya. Oh haleluya. Oh, hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Mana mana manuan Jesus, mulia mana manuan Lord Jesus. Nama Nuan ditinggikan ba tengah-tengah kami. Nuan meraja segala raja, Nuan Tuhan segala Tuhan. Laban setiap lutut bertelut, setiap dilah mengaku Nuan meraja, Nuan Tuhan kami. Oh Jesus, mulia Nuan Jesus. Oh dalam nama Jesus kami boleh pengering. Dalam nama Jesus kami boleh pembebasan. Dalam nama Jesus kami boleh kekuatan. Dalam nama Jesus. Oh haleluya. Dalam nama Jesus. Jesus, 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 Jesus. Oh haleluya. Oh haleluya. Dalam nama Jesus. Mujizat akan terjadi. Sesuatu yang baik akan terjadi. Oh haleluya, haleluya. Haleluya Roh Kudus. Nuan bisik ba tengah-tengah kami Roh Kudus. Nuan bisik ba tengah-tengah kami Roh Kudus. Irik mah kami semua ngau minyak terbaru. Setiap ikut kami dekat nak nak pulai puang tetapi kami dipenuh ngau Roh Nuan Roh Kudus. Oh Roh Kudus irik ke kami. Irik semua semua setiap ikut kami terbisik ditu. Oh haleluya. Haleluya Holy Spirit come and take control. Oh haleluya. Oh ramana la baya shikiri la baya shande. Oh nala manala baya shiki tala manala baya shanda la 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 ya shanda la baya shande. Tala manala baya shikiri la baya shanda la baya shanda la ya shande. Oh haleluya. Oh haleluya Tuhan, kami bersampi Tuhan awak kemuliaan Nuan turun ba tengah-tengah kami ya Tuhan. Turun kemeh mulia Nuan ya Tuhan ba tengah-tengah kami ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Turun kemeh kuasa Roh Kudus Nuan. Oh the spirit of revival Lord Jesus Lord. Spirit of revival. Oh haleluya, thank you Lord Jesus Lord. Kami bersampi Tuhan ke tempat tu, ke tanah tu, ke Tuhan Yesus Kristus. Kami Tuhan, tanah ini milikmu ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Di setiap tempat kaki kami melangkah ya Tuhan, semua tanahnya Tuhan kami klaim di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Oh semua jiwa-jiwa Tuhan di dipaksa kami ya Tuhan dalam perjalanan hidup kami ya Tuhan, kami klaim semua jiwa-jiwanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya Tuhan Yesus Kristus. Tuhan terus ngangau ke sida ya Tuhan. Tuhan terus mai mayu hagi jiwa-jiwa masuk dalam kerajaan Tuhan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Tuhan terus nyampai sida ya Tuhan Yesus Kristus. Tuhan terus ngampun ke setiap ikut sida ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya ya Tuhan Yesus. Kami bersampi ya Tuhan. Kami nak putus asa bersampi ke semua orang tempai nemu Tuhan ya Tuhan Yesus Kristus. Kami sekali lagi ya Tuhan, kami mangai ke penghidup sida ngagai Nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Datai meh Tuhan Yesus Kristus. Lalu teguk meh hati sida ya. Buka meh hati sida ya. Awak ke Nuan terus ngelawak sida ya Tuhan. Maupun dalam mimpi sida ya Tuhan Yesus Kristus. Nuan terus ngayan ke diri ngagai sida ya Tuhan Yesus Kristus. Awak ke mayu hagi orang datai ngagai kerajaan Nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh, datanglah kerajaanmu ya Tuhan. Jadilah kehendakmu ya Tuhan di syurga. Di dunia ini dan seperti mana di syurga. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya terpuji meh nama Nuan. Terpuji meh nama Nuan. Oh haleluya agung meh nama Nuan. Oh haleluya. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih ya Tuhan. Laban ketegal pengasih Nuan, kami deka meda mayuh agi jiwa-jiwa datai ngagai perintah Nuan ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan laban Nuan deka nya menjadikan gerija tu ukai rumah sakit tapi gerija tu akan menjadi rumah kesembuhan ya Tuhan yang akan membawa kesembuhan ngagai semua jiwa-jiwa ti datai ngagai tempat tu ya Tuhan. Sida semua akan disembuhkan ya Tuhan Yesus. Sida semua akan dibebaskan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya, kami claim ya Tuhan, setiap minggu ya Tuhan pasti sesuatu yang baik akan terjadi ya Tuhan. Kami claim ya Tuhan, setiap minggu ya Tuhan akan bisi kebangunan rohani ya Tuhan dalam setiap iko orang ti datai ngagai nuan ya Tuhan. Ti datai ngagai nuan ti muji serta menyembah nuan Tuhan. Oh haleluya Tuhan ba endur tu ya Tuhan Yesus Kristus awak kemuliaan nuan terus nyadi nyata ba endur tu ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Oh haleluya. Thank you Jesus. Oh haleluya. Praise you Lord. Ajarku berdiam Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan. Awak ka ulih ninga suara nuan Tuhan. Awak ke roh ke Tuhan bersatu ngau roh nuan Tuhan. Lah banyak kerinduan nuan Tuhan. Nyak pengaga nuan bak kami Tuhan. Nuan kak semak ngau kami dan kak kami ngasai kehadirat nuan bisik ngau kami Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan sampai ku dapat melihat keperkasaanmu Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar ku dapat melihat Tuhan kemuliaanmu Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar ku dapat mengenali kekudusanmu Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan sampai mujizatmu terjadi di depanku Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar ku membuang segala kekuatanku sendiri Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan sampai ku mendengar suaramu Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan sampai aku melihat syurga itu nyata Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar ku melihat kasih-Mu. Karena panggilanmu panggilan kasih Tuhan. Suaramu suara kasih Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar ku tahu siapa pembelaku Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar ku tahu siapa penolongku Tuhan. Agar ajarku berdiam Tuhan. Agar aku merasakan manismu Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar aku menikmati keindahanmu Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar, agar kepekasaanmu yang nyata Tuhan. It's not about me. It's not about apa yang saya perbuat. Bukan karena pelayananku Tuhan. Bukan karena kekuatanku Tuhan. Tapi karena kasih-Mu Tuhan. Segalanya bermula dari kasih-Mu Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar aku ingat semua ini Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan. Untuk ku merasakan Tuhan mulia nuan Tuhan. Ajarku berdiam agar aku bersyukur Tuhan. Ajarku berdiam Tuhan agar aku memujimu Tuhan. Awak kami ngasai pemanis Nuan dalam pengidup kami Tuhan. Nuan penolongku Tuhan, Nuan penolongku Tuhan. Ajar aku berdiam Tuhan. Untuk ku menikmati kasihmu Tuhan Jesus. Haleluya Tuhan. Awak ke hatiku meremik Tuhan. Meremik lalu bersatu dengan hati Nuan Tuhan Jesus. Untuk mengenal, awak aku ngelala lebih dalam lagi Tuhan. Awak kaku Tuhan menjadi berkatmu Tuhan. Ke kami Tuhan jadi perengka non ba dunia untuk Tuhan Jesus. Kami jadi perengka ti penuh membawa damai sejahtera nuan Tuhan Jesus. Ngayan ke pengerindu dan Tuhan. Amin Tuhan. Saling bisi iya nerima jaku tu pengasai ari Tuhan ku iya dalam pengeras. Dalam penanggul leka jaku Tuhan nyebut iya meda kitai terus deka numbuhka diri, ngeringka diri. Baka tanah ti keras rumput deka betumbuh ngesuhka diri. Ku Tuhan madah iya mengkang meda lalu deka meda penerobosan kita nya, breakthrough kita nya. Lalu pia mega iya nyebut iya deka manjah ai ti segal lalu ngasuh tanah ti kering nya deka nyadi tanah ti ami. Lalu nya ti meri pengering ngagai pengidup nembiak iya ti deka betumbuh. Lalu Tuhan nyebut iya deka meda kitai terus betumbuh baka bungai ti mansutka bungai ba pengidup ti chukup balat badas penuh enggau mulia iya. Tuhan terima kasih ke jaku Nuan. Naka mepemadas pemanah Nuan Tuhan. Dalam semua utai ke ditempuh dituja. Nuan deka meda kami terus betumbuh dalam Nuan. Lalu terus betumbuh nyadi baka dikesemak ke baka bungai ti chukup balat badas. Chukup balat manah dipeda. Nuan ti ngasuh tanah nya subul baru. Manah baru. Terima kasih Tuhan. Jaku nuan madah tadi, awakka kami belajar jenuh enggau nuan. Belajar lansik nama padah iring jaku nuan. Lalu nya ti ngasuh kami terus betumbuh nuju semaya enggau berekat enggau pema, pe, enggau pem, ngasaika pemanah Allah Taala ba pengidup kami. Apai, Nuan badas. Nuan chukup balat badas. Lalu nya menyadika kesaksian pengidup ti nyebut Jesus nya menang ba pengidup kami. Jesus nya lebih ari pemenang ba pengidup kami. Lalu begulai enggau Tuhan Jesus. Oh begulai enggau Tuhan Jesus. Yes, tiap iku orang ti ngangau ke nama iya. Tiap iku orang ti besembiang ngagai Iya, pengidup sida enda lebu. Pengidup sida enda lebu laban Tuhan Jesus ti nyadika kubu pengidup sida iya, ti nyadika kuta pengidup sida iya. Oh, deka meda lalu meda tiap iku anak ti ngangauka Iya terus betumbuh mansang dalam Iya lalu mansutka mansutka minyak wangi ti chukup bebau rengut ba pengidup sida iya. Oh, pengidup ti nyadi piring ti idup bebau rengut. Oh, di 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 nyuapka ngagai Allah Taala. Jesus naka meh pemanah nuan apai. Naka meh pemanah nuan Tuhan Jesus. Haleluya. Oh, haleluya. Basa Mulia nanggi nuan siku aja. Dalam nama Jesus. Bapa di surga, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan atas kebaikan-Mu dan kemurahan-Mu ya Tuhan. Dan kami percaya firman-Mu itu adalah pelita bagi kakiku, terang bagi jalanku. Dan biarlah Tuhan hidup kami sentiasa menyenangkan hatimu Tuhan. Bawa hati kami Tuhan terus dan terus mendekat dan melekat kepadamu Tuhan. Pimpin setiap langkah kami Tuhan. Agar kami terus tetap setia. Karena Engkau setia. Di dalam setiap hidup kami Tuhan, kami percaya Engkau sentiasa bersama dengan kami. Di dalam apa jua keadaan kami ya Tuhan, kami percaya tangan-Mu yang besar sentiasa menopang kami Tuhan. Dan kami hanya berharap kepadamu ya Tuhan. Dan bawa kami lebih dekat lagi kepadamu ya Tuhan. Mengerti isi hatimu ya Bapa. Bawa kami ya Tuhan tenang di dalam hadiratmu. Oh haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kau setia. Kau mulia Tuhan. Tiadalah yang seperti Engkau Tuhan. Hanya Engkaulah kekasih jiwaku. Engkaulah penerang hidupku ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Untuk itu ya Tuhan, kami menyerahkan tubuh jiwa roh kami dalam tangan-Mu. Biarlah kami terus hidup di dalam naungan kasih-Mu ya Tuhan. Terus bawa kami ya Tuhan, terbang tinggi seperti burung Raja Wali. Oh terima kasih Tuhan, kami percaya. Kami percaya ya Tuhan. Kami percaya dan biarlah kami terus tenang di hadirat-Mu. Merasakan kasih-Mu Yesus. Merasakan damai-Mu Tuhan. Haleluya. Haleluya. Bapa. Kami aman bersamamu. Kami aman bersamamu. Terima kasih. Jadilah tenang. Jadilah tenang. Wahai jiwaku. Jadilah kuat, hai jiwaku. Jadilah kuat, hai jiwaku. Karena Engkau menopangku. Tiadalah lain selain Kau Tuhan. Jesus, terima kasih Tuhan. Terima kasih. Kami aman, kami tenang di dalam hadirat-Mu. Biarlah kami setiap hari, setiap detik, setiap napas kami ya Tuhan, ada di dalam tangan-Mu, ada di dalam hadirat-Mu. Terima kasih Tuhan. Tetapi rancangan damai, sukacita sejahtera. Untuk itu ya Tuhan, kami percaya, kami berharap hanya kepadamu Tuhan Yesus Kristus. Tempat perlindunganku, kota bentengku, hanya Engkau, Tuhan dan Mazmurku. Kaulah kekuatanku ya Tuhan. Bersamamu aku tidak akan goyah. Bersamamu kami tidak akan goyah Tuhan karena Engkau sentiasa menopang kami Tuhan. Firman-Mu ya dan amin ya Tuhan. Firman-Mu itulah yang memberi kami kekuatan ya Tuhan. Agar kami terus dapat haus ya Tuhan akan firman-Mu ya Tuhan. Setiap hari kami diperbaharui oleh firman-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Karena sentiasa mengajar kami ya Tuhan. Untuk mengandalkan Engkau di dalam setiap hidup kami. Pimpin setiap langkah kami ya Tuhan. Agar kami terus berjalan bersamamu ya Tuhan. Berjalan bersamamu. Dan kami tenang di hadiratmu. Terima kasih Tuhan terpuji namamu ya Tuhan. Ini doaku. Dan baik terus berdoa ya Tuhan. Bagi bangsa kami ya Tuhan. Bangsa kami yang tercinta ya Tuhan. Di tempat ini kami berdiri ya Tuhan. Kami serahkan ya Tuhan bangsa ini ke dalam tangan-Mu. Kau telah berdiri ya Tuhan. Setiap panji-panjimu ya Tuhan. Kau telah menancapkan setiap panji-panjimu ya Tuhan. Di tanah tercinta ini Tuhan. Oh haleluya. Tanah yang kau berkati ya Tuhan. Oh terima kasih Jesus. Dan kepada gerejamu di tempat ini Tuhan. Kami percaya. Kami percaya Tuhan. Ada sesuatu yang besar luar biasa terjadi di tempat ini Tuhan. Untuk itu biarlah kami terus tenang di dalam hadiratmu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Ini doa kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, nama yang besar, ajaib perkasa. Kami berdoa. Haleluya. Amin. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami menikmati hadirat Nuan. Kami ngasai ke pengasih Nuan. Ba setiap pengidup kami. Kami nemu Tuhan ti nyadi ke pengering kami. Tuhan ti nyadi ke pengibun kami. Lalu Tuhan nya nyadi ke pembela kami. Tuhan ti ngiring lalu ngemai ngangkat ke kami. Apai, kami ngaku kami enda ulih angkat kediri Tuhan. Tang kami beguna ke nuan ti nyadi ke penyaup kami, nyadi ke penopang kami. Indah secara peribadi siku-siku kami Tuhan kami enda ulih. Tang awakka kami secara gereja kami angkat Roh Kudus gerak ati kami, gerak roh kami. Awakka kami merening. Merening lalu fokus kami terus tetuju ngagai Jesus ti nyadi kebun kami. Apai, terima kasih. Kami nemu nadai nadai siti singkang kami enda disereta nuan. Indah hari pun sampai ke masa diatu, indah kami udah tama ngagai pertengahan masa ti kedua ba pertengahan taun tu Tuhan. Awakka pengidup kami baka nuan ti udah ngemai kami ari pun iya nya fokus ngagai nuan. Awak ke tu nyadi ke oh motivasi dalam pengidup kami terus oh Tuhan bejalai terus mansang terus ngenembuka indah datai ba countdown ba ujung taun tu. Tuhan saup kami. Tulung kami. Lalu angkatka kami. Roh Kudus Nuan terus mau dalam ati kami. Awakka kami seruran ngambi ngambi ai ti idup ari Nuan. Leka jaku Nuan ti nyadika pengering kami. Leka jaku Nuan nya nyadika oh tenaga kena kami terus bekering. Kena kami terus mansang di dalam Nuan. Apai, kami nemu nyangka dalam masa tu Tuhan kami ngasaika mayuh utai ti ngelemika kami. Awakka Tuhan kami terus dipegai Nuan. Nuan terus ngangkatka kami. Kami amat-amat ngandalka Nuan. Kami amat-amat Tuhan nyerahka pengidup kami. Ajar kami, baik kami. Awakka kami lansik, nitih lalu ningaka Nuan. Terima kasih Tuhan malam tu. Kami nemu Tuhan Nuan ngingatka kami. Nya ukai secara kebetulan tang Nuan Tuhan deka ke kami. Awakka kami enda ngetu ba endur tu aja Tuhan Jesus. Tang Nuan deka ke kami terus bejalai. Awakka kami terus nyingkang Tuhan. Nya utai ti dikinginka Nuan. Lebuh kami ngetu, kami ngasaika kami lelak, kami alah. Tang lebuh kami nyingkang, kami ngasaika pengering baru. Kami ngasaika kekuatan ti luar biasa lebuh kami nyingkang laban Nuan enggau kami. Apai saup tulung kami. Indah setiap iti ruang bilik ba gerija kami, ba raban kami. Oh Tuhan saup kami, tulung kami Tuhan. Awakka nyangka amat Tuhan kami enda ulih kediri, tang awakka kami baka soldadu ti angkat Tuhan. Oh angkat betempuh ninga arahan, ninga oh koman ari nuan Tuhan Jesus. Meri semangat baru. Ya, meri semangat baru ngagai kami Tuhan. Awakka kami nyadi soldadu ti bepegai senjata ke leka jaku Nuan. Roh Kudus Nuan ti ngemai kami. Jesus, angkatka kami. Angkatka kami Tuhan. Indah semua bala ketuai-ketuai kami. Awakka kami begempung. Kami enda ulih kediri tang kami begempung bepegai jari Tuhan. Ya, bepegai jari. Roh kami besatu. Roh kami begempung. Indah roh kami tunduk ngagai Allah Taala kami ti ke idup. Lalu nya ti ngasuh kami menang lebuh kami tunduk ngagai Tuhan kami. Jesus, terima kasih. Terima kasih Apai. Amat nuan enda kala ngelengka, enda kala ninggalka kami. Indah sampai diatu Tuhan, nuan seruran ngingatka kami. Nuan seruran ngasuh kami angkat. Tuhan awakka roh kami respon Tuhan. Awakka ati kami respon. Kami enggai tinggal dia aja Tuhan. Tang kami terus deka nyingkang. Awak ke semua bala raban kami nyingkang begulai. Indah bala pastor kami begulai enggau semua bala raban kami. Kami nyingkang ke mua Tuhan. Kami nyadi orang ti menang Tuhan. Ya, menang. Laban nuan udah menang. Kami bediri ba pemenang nuan Tuhan. Bediri ba pemenang nuan. Oh, awak ke setiap panji kemenangan nuan. Udah dientak nuan ba gereja tu. Laban Jesus ti betahta atas tahta. Oh, ti pemadu tinggi. Jesus nya ti diketinggi ke kami ba endur tu. Lalu Jesus nya ti nyadika fokus kami, ti ngemai kami. Oh, enda ngasuh kami, oh, merening ke kiba ke kanan, tang ngawakka kami terus merening ngagai hala tuju ti udah ditunjuk, udah dibai Tuhan, udah ditagaka Tuhan ngagai setiap pengidup kami. Apai, terima kasih. Terima kasih. Nuan amat badas Tuhan. Nuan amat badas. Indah nadai leka jaku ti chukup badas kena kami madah ke pemanah Nuan. Sampai diatu Tuhan. Indah pemadas Nuan nya terus nyata nyadi ba pengidup kami. Oh dikereja Nuan ngelui ari utai ti ulih diperunding kami, utai ti dipikir peragam ati kami. Tuhan, terima kasih. Berkat ke gereja kami, berkat ke semua bala raban kami. Indah sampi kami darah Nuan malut semua bala raban kami. Lindung bayak dini-dini endur bala raban kami. Nyadika kota benteng ba setiap pengidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih dalam nama Jesus. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami nemu kami di dalam hadirat Tuhan. Lalu kami nemu kami dipenuhi oleh Roh Kudus Tuhan. Lalu kami merasakan kami aman, likun dijaga Tuhan. Kami penuh damai sejahtera ti datai ari Nuan. Lalu kami nerima pemenang ti datai ari Nuan. Terima kasih Tuhan. Nuan chukup manah. Nuan chukup iya bekuasa. Lalu Nuan rindu ngayanka kuasa Nuan dipeda, ukai semina dipeda kami tang dialami kami sendiri. Lalu malam tu kami mengalami keajaiban kuasa Tuhan. Oh penyertaan Tuhan ti luar biasa. Jesus terima kasih. Kami besampi menua kami Malaysia ngejari nuan. Tuhan terima kasih menua tu kami ada ba menua tu lalu berkat menua tu Tuhan lalu menua tu nyadi ke berkat ngagai kami. Jesus berkat semua ketuai. Oh tu megai menua berkat semua oh pengawa ke bepilih ba negeri ba semuanya Malaysia. Tuhan ngangkat ke nembiak nuan. Oh nadai utai ke jai ulih nyadi nadai pengawa iblis tu ulih ngambi tempat ngamba menua kami tu. Kami nolak, kami nyingkirkan semua pekerjaan iblis. Mengalahkan ia oleh kuasa darah anak domba. Jesus terima kasih. Menua kami, oh kucing tu no kami diau. Menua tu aman, makmur. Oh Tuhan diberkati Nuan. Oh bakal jadi tusu ngemadu. Berlimpah lalu dinikmati setiap kami ti diau ditu. Jesus terima kasih. Semua kami ke gawa, semua kami ke bekerja, Semua kami ke oh Tuhan beridup ba menua tu deka diberkat Tuhan enggau belimpah-limpah. Jesus terima kasih. Kami besampi semua pekerja-pekerja hamba Nuan, bala pastor, pekerja sebelum masa, missionary, penginjil dini-dini luar sidaya. Tuhan sida iya bergumul, sida iya takut, Tuhan meri kekuatan, meri pengering, mati ti berani mansang ka mua, ngereja pengawa Nuan sembuh sida lelak Nuan meri sida iya pengering ti datai ari Nuan baru Tuhan. Jesus terima kasih. Kami ka besampi ngagai tubuh Kristus ti besai ba gereja CBC tu. Lalu semua pelayanan kami istiharkan kemenangan ngagai semua pelayanan Tuhan. Kami istiharkan penemu dalam datai ngagai sida iya. Kami besampi dalam nama Jesus. Oh sida yang meda Tuhan panggilan ti udah disedia ke nuan ngagai pengidup sida ya. Buka mata sida ya Tuhan, buka mata roh sida ya. Lak ke sida meda nama utai ti udah disedia ke Tuhan. Ti diasuh Tuhan kerja dalam pengidup genap iko sida ya. Jesus terima kasih. Puji ke nama Nuan. Mulia ke nama Nuan. Gemesai ke nama Nuan. Nuan ngangkatka mayuh pendoa-pendoa syafaat. Nuan ngangkatka mayuh penginjil ari gereja tu. Nuan ngangkatka mayuh pekerja full time ngereja pengawa Nuan. Nuan ngangkatka orang ti rindu mela Nuan Tuhan. Rindu meri ngagai pekerjaan Nuan. Uh, semua Tuhan pemeri Nuan nya tadi digenapi Nuan. Oh, bisi megang ba gereja tu Tuhan. Tuhan terima kasih. Puji ke nama Nuan. Berkat semua pengawa kami malam tu. Lalu kami pulai enggau ati ti gaga laban Tuhan udah muka jalai ngagai semua utai dikereja kami. Laban Tuhan udah ngalahka semua munsuh kami. Laban Tuhan udah, oh Tuhan, bejaku ngagai kami. Tuhan terima kasih. Nuan udah nyaut semua sampi kami. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. Amen.